Shalom. Horas ma selamat hari Minggu madihita saluhut amang inang. Dorang sota puka par minggu ota. Martangiang nahohom mahita diinganat tabi. Amin. Merede mahita. Sian buku ede nomor 30 mamuk kasihan ayat sada satu ayat tulu. Bata ama, dot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gowarni todi parbadian, natu mo palangit doho tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna nagabe pardengganan taringo tu dosata. Hamu alia kadongan, molo songodi dihaolongi debata hita, iko dohot dohita, masih haolongan sama hita. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na sohatu dosan. Selehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabai mahaporseaon nami ganup ari. Asalam togu. Lehon madihami holong ni rohan naso marpangasi. Asa holong rohanami di hodo di dongan nami jolma.
Lehon di hami pakirimo na mangolu. Asa marlas ni roa hami mabain lomo ni rohami. Say oloi pangiduan nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tabigema sikat ni patik di minggu tasadarion. Imana tersurat di poda 4 ayat 20. Sian saluhut si jagaoni gumodang majaga roham. Ai sianido ruar akamual hanguluan. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tua padopan ni debata. Laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami laho mangulahon patik mi. Amin. Mari dimahita. Pardon
tapauduk marohata, tatopoti madosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huilalahamin rikot doa sini roham di saluhut halak pardosa. Alani ido bain nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jojot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sia jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Si sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion, dohot hagogo ni todi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majouho, asa patun tigor jadalaurat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Aida ngadong ibar ni i, ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayakan nagabe pitor binain ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni i panobusyon na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon mari debata na di kijang. Amin. Mari mahita. Jesus Christus Romanobus Adjovan Saxudet Nani agonis ibonis Ibulana idobe Jesus Christus
Hatani debata epistel di mingguta sadarion, imanatar surat ditolu Musa 10 sia, mamuka sian ayat sia, sahatu ayat 10 walu, tajahama margati soring. Molo digotil hamu parbue ni tanomuna, dang jadi sudah gotilonmu, duru ni haumamu, jaladang jadi joputon muna, namar pisik-pisik di panabian muna. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu marsipaoto-otoan. Dang jadi rupaonmu donganmu, manang doboonmu ugasanna, jaladang jadi pogoonmu upani halak pangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi papeolonmu uhum di paruhum, dang jadi hamu marnida-nida bohi, palea halak na pogos, pasangap halak na sangap, ikon marhite sian hati goran uhumonmu donganmu. Dang jadi hosomanmu donganmu di bagasan roham, alai ikon marsipaingot hotu donganmu, asa unang manean dosa ho alani ibana. Ido sahatna, martua donatu mangihon hatane debata, jalan no peopsa. Amin. Mari demahita. Sai patama diriku, ale Tuhan, Bapa diri Tuhan, suruh mata diri, saor turun hati, Bapa terholong butuh hati. Sai patama diriku, ale Tuhan, Bapa tolong dinaungi Tuhan, suruh mata diri, saor turun hati, Bapa di parhon bason turun hati. Tahatidakon maha porseao tai, songon nahina tidakon idongata saha porseao disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di parbadia, adorang sohabuguan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panghuman ni Silatus,
Nama tetar pajal lo ibana di hau penor silang. Na tua tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lahudul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamula sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hato halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesaan di dosa. Dohot dihatai na mandok. Mulak mangolu disogo dangini halak na umate. Dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema paduan suara Ina Maria.
Tabe gema tikting na masa di mingguta sadarion. Tikting di HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Minggu tanggal sia November 2025. Naparjulu guardo topik minggu. Guardi minggu tasadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Dua topik minggu mangaramoti diri di bagasan holong niroha. Napaduahon tik-tik perbagason. Titik paduahon, naeng majalo pasu-pasu pardongon sarepiom ma, Amri Sebastian, anak niamata Ramon Hasibuan Nahinan, tubuh ninata Mary Buru Tarigan, ruas ni gereja Batak Karo Protestan, Klasis Jakarta Banten. Dohot Orwana, Megawati Boru Simajutak, Boru niamata Bungaran Simajutak, tubuh ninata Rosdiana Boru Silitonga, ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo, Sian Sektor Kampung Baru. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 15 November 2025 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Stoyo masuk pukul 8 WIB. Tik-tik parjolo, naeng majalo pasu-pasu pardongo sarepiom ma, Frans Tohom Sinurat, anak niamata Jaihud Hiadi Sinurat Nahinan, tubuh ninata Situa Linda Donna Boris Matupang, Master Pendidikan, ruas ni HKBP Resort Sumbarsari, Distrik 22 Riau. Dohot Orwana, Rianti Florina Boru Simbulun, Boru niamata Dr. Andes Kerdit Simbulun, Master Pendidikan, tubuh ninata Ronauli Boru Malau Nahinan, ruas ni HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Sian Sektor Pondok Bambu, Pondok Kelapa. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 di Gereja HKBP Resort Sumbarsari, Distrik 22 Riau. Napatuluon dak dana nasorang, di hari Jumat tanggal 31 Oktober 2025 di basa-basa Tuata dosa dana boru di keluarga Roenando Napitupulu inangi Desi Mawati Kristina Nainggolan, Sian Sektor Perdatam. Hipas do danaki suwak songinang inang natorasna. Napaupaton ruas napida mulai sadarion di hari Minggu tanggal sia November 2025 nunga pida keluarga imana barjolo Charles Tugu Sialoho inangi Susanti Boru Marpaung dohot sada dana pida huria tu HKBP Resort Bonyong Menteng Distrik 10 Sia Bekasi. Napaduan Padita Sawari Togatorop inangi Rekida Boru Siregar pida huria tu HKBP Resort Setia Mekar Distrik 10 Sia Bekasi. Napatuluon Roni Octavianus Sinaga inangi Bethesda Yohana Boru Tokatorop dohot sadada dana pida huria tu HKBP Resort Setia Mekar Distrik 10 Sia Bekasi. Napalimaon Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 November 2025 naing di Patupa Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Resort Cijantung masuk pukul 10 WIB. Nama jawabui Konven Pendetai, naparjulu ima HKBP Resort Stoyo, napaduahon HKBP Resort Keramat Jati, napatuluhon HKBP Resort Pulau Asem, napaupaton HKBP Resort Pondok Bambu, napalimahon Resort Pulau Mas. Napaonopon pesta puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Selasa tanggal 10 November 2025, pesta puncak tahun transformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Sopo Marpikir, dimulai dohot ibadah pembukaan pukul 10 WIB.
pertanyaan sektor di hari Jumat tanggal 14 November 2025 patupaun iuriat tado pertanyaan sektor ima di sektor Jati Beding. Nama jawabui pertanyaan ini ima keluarga Polma Parasian Silalahi nangi Buru Manurung. Dohot sekalian mangapuli alamat Jalan Wali Istana Tolu nomor 1 RT Pitu RW 4 masuk pukul 10.30 WIB. Napawaluhon ucapan syukur bulanan di hari Minggu tanggal 16 November 2025 di Sude Ibadah papunguhon ucapan syukur bulanan dohita tujolo di langkatan marhite amplop songon haporluan tuhuria lasma rohata pasahaton. Napasiahon tona rapot pendeta hatopan HKBP. Tona rapot pendeta hatopan HKBP na di Patupa na di tanggal 27 sahatu tanggal 20 Oktober 2025 nasalpu maringanan di Seminarium Sipaholon. Terlampir do di ting cetak. Napa sapuluhon pelayanan seksi kesehatan HKBP Stoyo. Di hari Minggu tanggal 27 November 2025, Dewan Diakonia Marhite Seksi Kesehatan HKBP Stoyo naeng patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah menang tensi, dohot pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat. Khusus turuas naung somal minum obati, pemeriksaan dimulai habis ibadah pukul 1 nasidung. Ruas naneng mandohoti pemeriksaan ini asa marpuasa jumolo 10 manang 12 jam sebelum ma. Ruas naung adong kartu berobat asa dibuan. Pemeriksaan dimulai jam 6.30, ruas na ibadah jam 8.30, nunga boy ro jam 6.30. Disosoi ma ruas nama dohoti pemeriksaan asa unang membuat tisu manang alkohol swab sembarangan. Napa 10 sadaun program Huria tahun 2026. Husosoi hamirotu Dewan do Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia HKBP Stoyo, asa di Patupa rapat do seksina lao manusun program kerja dohot anggaran tahun 2026. Napa 10 tahun panitia pesta gotilon, duksikpul titingon begiota do madokata songon pasaton hamaloton ni panitia mewakili pesta gotilon HKBP Stoyo tahun 2025. Napa 10 tuluhon sumbangan. Di Jaloro sumbangan sian keluarga Nyonya Hutapea Boru Sitohang, alamat Jalan Panca Warga Sada nomor 20 RT 4 RW Tolu, sian sektor Penas. Bunga altar di Mingguta tanggal sian November 2025, songon hamalotion ala di pasu-pasu tuhata do keluarga hipas. Lau pasikop butitingon, boi mata jaha di titik cetak, dohot barcode naung di Patupa Huriata, songonima sahat ni titikta di Mingguta Sadarion. Tabege mama dokhata sian panitia pesta gotilon tahun 2025. Horas ma dihita sudena amanginang. Nahu hormati hami inang padita amang inang dongan parhalado suang songoni saluhutna ruas ni huriatta dohot naposo bulung. Dison hami jongjong mewakili panitia pesta gotilon ni huriatta naung terlaksana na tanggal 12 Oktober 2025 na lewat. Holan naing maddo maulihati godang do hami
tuhita saluhutna amanginang, alabuido dengan merdalan ulaun pesta gotilotta, walaupun dokonon nami singkat persiapata, jala panitia ima sude parhalado ni huriata dohot pardijabuna. Jadi bolo tungadong akka nahurang lobi di persiapan manangna pelaksanaan ni pesta gotiloni, kami mewakili sian panitia mohon maaf jala makluma amang inang saluhutna. Na paduahon naing hupasahat tami macay balgado panupahiyon na di pasahat ni amanginang saluhutna di pesta gotilotta tahun 2025 on. Boydo adong pungu sian sudena akaruas mar 270 juta. Mar biaya mahita lebih hurang 145 juta. Jadi adong do saldo ni huriata, saldo ni panitia nangi pasaha tu huria lebih hurang 625 juta rupiah. Las marohat tadi sih jala nunga diserah terimakan na di hari Selasa tanggal 4 November di dung sipul sermon ni parhalado. Jadi panitia pe nunga dibubarkan. Alainang pesongoni amanginang, totok kami mangido tuhita saluhu na di warta naungadong tajalo, nunga huben hami laporan na. Atika dong akka nahurang disi, boido mangido hami asa tabereng ma persektor tabe, guar tabe, jala bolo adong akka nahurang sikop penulisan manang na pengetikan guar ni amanginang, tong hami mangido maaf jala ima songon gambaran nasaha tu hami panitia nagabe silapor honon nami. Na berikut na amanginang, ya hasil pesta gotilonon ima natapake dinalaho mangurupi parhepengon ni huriata dina sudena akka program kerja alanipe mangido hami totong asa buan hamuna ditangyang muna manginang asa boy denggan hepeng ni huriatai tapake laho madalaton program ni huriata selama tahun 2025 on. Nabar pudi sehali dokonon nami manginang mau liati godang tuhita saluhutna tuhatta ma nama nabaya kapasupasuna tuhita ganup asabu itu tong alana pesta gotilonon program tahunan doon asabu itu akka tahun na berikutna boy lam godang totong si pasahatota sebagai bukti lasni rohatta pasu-pasu natajalo siat tuhatta pardenggan basai. Imana boy tarpasahat kami mewakili panitia amanginang mau liate ma dihita saluhutna, mau liate ma dituhatta pardenggan basai. Butima. Tabegema paduan suara NHKBP.
Mari demahita huhut tapasahat pelean sada A sada B di bagasan lasni roha. Mari demahita. Martang Yang Mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikira mudabe.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hatani tuhata nagabe ojahan di parpunguata di minggu sadarion nung masuk kita tu minggu pa 20 sadahon dong Trinitatis. Imana tersurat di surat ni si Judas. Bidu parjolo ayat 17 sahatu ayat 20 ujaha maditong-atong-ata songonon tersurat di si. Apo-apo patuguhor roha alai hamu akka haholongan. Ingot tamu mahata akka naung nilubahon ni akka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus. Ay didok nasida do tuhamu. Di akka ari parpudi Roma akka si pangicahi. Akka na mangulahon hahisapon hajahaton ni rohana sidabe. Ima akka pamula-mola mangolo donian alay dang martoddi. Alay hamu akka haholongan pauliuli hamu madiri muna di atas haporsiam muna nabadia situtu. Jala martangiang di bagasan tod di parbadia. Ramoti hamu madiri muna di bagasan holong ni roha ni debata. Mai-mai mamahamu di asli roha ni Tuhatta Yesus Kristus. Asasahat tamu tu hangoluan sa leleng-leleng na. Ajari hamu ma akka naganggu rohai. Palua hamu manasida. Rapas samu manasida sian api. Marasini roha mahamu dinadeba. Huhu mabiyar. Hagigi hokkamu ma nang abit na naung niramunan ni sibu na. Alay naung nirimuan ni sibu na ima sahat ni turpukta di bagasan tikion. Tuhita salut na kamang do tamu aka amanami nang aka naposobulung surat ni si Judas do turpuk di minggu sadarion. Hata goar Judason jok do gabe sada julukan padahal yang tidak baik. Moluadong sada-sada jolma pangalahona menurut penilaian kita kurang baik, kurang berkenan. Olo do madabutu nameng hakimi. Ima marhitehata nama dok buado sifat nisianu. Judas sekali itu. Ne Judas ini. Ido termasuk di nama nguhumi. Buasa, ala memang si Judas salah satu sisean ni Tuhatta Yesus. Iman naman jehehon Tuhatta Yesus. Dialah salah satu murid Tuhan Yesus yang mengkhianati Yesus itu sendiri. Digoari ma pengkhianat molo adong. Sura-sura ni seseorang tu seseorang. Di Judas ini. Ima penilaian na. Alay ipedak si dohono ni tung pedong si Judas parjehe. Salah satu sisian di Yesus. Alana naman dohi atik na lebih Judas do pangalahona. Molo dietong dongan na penghianat atik na lebih penghianat do naman dohi. Jadi ikom manat do. Alana hita saluhut na aka i anak kon ni debatado hita. Anak ni debatado hita. Sudedo hita dos dia dopan ni debata. Jalanung ngatakas tuhatai makaholongi hita. Jala holong na nitiruaton nai ikom mangolu maaka anak haholongan ni rohana maniru songon na binain na tuhita. Jala molo goar Judas
adong dotong manang napiga di buku na badiaon. Adong do Judas anak Yakobus, salah satu murid Tuhan Yesus. Yudas anak Yakobus, boy lam tapajaha di Yohanes 14 ayat 22. Laos adong domuse Yudas, saudara Yesus dari ibunya Maria, boy tapajaha di Markus 6 ayat 40. Muncul suku-sukuta atong isema surat ni si Judas turpukta di bagasan tikyon ima saudara Yakobus murid Tuhan Yesus. Di ayat sada ay sabindu do sa pasal do Yudason. Yudas 1 ayat 1 au surat ni si Judas naposo ni Yesus Kristus anggi ni si Yakobus. Jadi sudah sangat jelas penulis surat Yudas ini adalah bukan Yudas Iskariot, tetapi Yudas saudara Yakobus. Ima panurat now. Jala suraton dialamatkan kepada siapa? Tuise do hasahatan na. Hasahatan ni suraton ima tuak kahuria na parjolo. Kepada gereja mula-mula tusido dialamatkan hasahatan ni suraton. Hombartu imanakin judulna apo-apo patoguhoroha. Apo-apo patoguhoroha. Laho patoguhoroha tu hasahatan ni suraton. Ima maksud dan tujuannya. Buasa pola horoha didong. Ayaha na masa. Masa menyusup akka parpoda haliluon. Aliran-aliran penyesat yang menyesatkan gereja mula-mula saat itu. Adong naro nabi palsu panurirang. Boy doi tapajaha nagabe ayat paralel ni turpuhon di Matius 7 ayat 15 rodi saplonom. Hujaha maditong-atongat tajo. Jaga mahamu akka panurirang pargagap ay narodo nasida mandapotok kamu marupahon biru-biru alay ang gorohana di bagasan tung babiat panorodo. Ayat saplonom na sian parbuena do tadaw muna nasida tung dapo ma putikonoton parbue ni hau anggur sian buluduri manang atajaw siya ribang ninna ayat saplonomi di pitu Matius 7 ayat 15 satu saplonom. Lapatana supaya gereja mula-mula alamat dari surat Yudas benar-benar mewaspadai, asa berjaga-jaga, asa dungo, asa manat, diaka barita nabi negena. Di pasingoton si Judas ma asa hot banasida marsitiopan maka porsiai nabi negena sida siamulana nabi naritahon ni apostel ni Kristusi. Ido bed dimulai nakin diturpukon di ayat 10 pitu di doksi Judas di isini suratna tuakka gereja mula-mulai hurian na parjului na menyusup masuk akka panorirang palsu panorirang pargagap na takas mamaritahon pilit andul sian nani baritahon ni akka apostel ni debata. Molo na dibaritahon ni panurirang pargagapi mangaliluhon do menyesatkan tiba didok na puson apa sih mangaliluhon menyesatkan ido tujuanna Roma si Judas meluruskan mangapoi patoguhon rohani huriai unang gabe porsea nasida
tu barita naso patuguhor roha. Alay ahanang pinaritahon ni apostel ni Jesus Kristus. Siya mulana, ima tetap dipegang, marsihohot somuba-uba. Jangan sampai imannya tergoncang, dihutur. Alani parpoda haliluhon na menyesatkan ni. Maksud tujuan ni si Judas. Ido benna didok diaka ari parpudi. Molo didok arpudi pari parpudion. Dangadong nabutosay manang bula piga tanggal piga tau piga. Holat tuhatay do nabutosay. Napasingot do tu saluhut pembaca firman Tuhan, pembaca surat Yudas. Asa manat hobas tagam dungo berjaga-jaga sambil berdoa. Paimaro hari ini Kristusi. Dangadongan nama botoy. Tung masa pe akan masa na sori suraroha. Unang apalatadok na yung masa na mahuroha. Tanda-tanda akhir zaman. Unak kita majuluhu mandohi. Dangadong nanggusada la profesor pe. La pendidikan tinggi pe. Naubotosa ari parpudi andi garro. Dangadong nabuhi pacolo-coloho makatay. Alay dipaingot. Didok dia kari parpudi Roma aka si pangicahi isedo si pangicahion aka pangilaela asa murtad ditadikon Jesus Kristus ay nasa namang ihuto Jesus da parir haci do hasusaad do pardangolad do sitaonod do Roma songoni alay Roma si pangicahi na mamaritahon barita-barita na holan na tonggi alay dang patuguhor roha. Alay molo dibaritaho na aka apostel ni Kristus. Aka partinaonan ni Kristusi. Kita ikut menderita bersama Kristus. Bengek ma, manaum ma, satia ma, sahat tu ujungna. Bertahanlah sampai akhirnya. Sampai kesudahan. Alaniaha aka si pangicahi na memberitakan hanya yang manis-manis saja akan mangulahon hahisapon. Ado hahisapon non, keinginan-keinginan duniawi yang hanya mementingkan dirinya sendiri. Naholan pajonok-jonokon tuaka yang membawa keuntungan pada dirinya. Iman nahisap-hisap di daging. Torop jol masongoni di portibion. Di pahombar-hombar ala adong keinginan tertentu. Masa doi. Termasuk doi si pangicahi termasuk. Si pangicahi ipe di baritahon barita na patabo-tabo begeon. Ujung nalas marohana. Lebih enak di sana didengar daripada yang di sana ancaman-ancaman terus. Dang na ancaman sa sitong na. Molo si ihuton Jesus Kristus dadaholan na tonggi-tonggi. Alay ikotong do di bolus sili berganti na tonggi nang napait di sido tuhatay madongani. Saitong di dongani na porseay danin na do di buku tong do tau haposan nomor 210. Jalagandu pari robasanai dang marsangka-sangka ganu pari do robasan itu hata i mata hangoluhon nasipata do hita hurang makangoluhon tong say ganggo ay pedi dok tay deho dotong mananga hape na masalas ni roha arsak pe tiopok kuho na bahasa na marholong rohai. Alay jo tati kirolas ni roha ola disima. Puji Tuhan. Terima kasih Tuhan. Alay moloro parukilon. Didia doho Tuhan. Buasa pasopo muau. Jono do Tuhan tay dia kana manjugo warna. Asal madiha porsiai tangyangna. Iko porsea di tangyangna. Jala ido nanidok dia 10 walu. Jala alani ima ikot toktong dungo waspada
Ikut toktong waspada dalam segala waktu. Di sude partikian ikut toktong berjaga-jaga sambil berdoa. Alaniaha roan no si pangicahi na mangelela. Roan no si pamola-mola pemecah belah. Pemecah belah inaya 10 siyoda. Ima ka pamola-mola mangulu donian alaydang martodi. Ngirihian non kalimat terakhir ron. Mangulu donian alaydang martodi. Lapatan na narupe mangulu asal mamarhosa alaydang marguna diadopan di debata. Dang marsinondang diadopan di debata ngoluna. Muluhulana dong na madok tuhita. Asal na mangulu ho. Tigo maho mate. Marga main na banga buratian ni. Jadi hita dang asal na dileho tuhatai kesempatan hidup bernapas. Alaikum bersinar, marsinondang, berguna, berarti di hadapan Tuhan dan sesama manusia. Odo lapatan ni, hina argata dia dopan ni dibata, alang arga hita ditobus marhite mudarna nang durus di dolo Golgata. Roma muse isi ni surat ni si Judas berupa ajakan ayat 20. Alai hamu akahaholongan panggilan natung macay akrab si Judas apostel ni dibata. Alai hamu akahaholongan pauli uli hamu madirimuna di atas haporsyaon na badia situtu. Sada Korintus 3 ayat 10 sada. Ay daktar pauli ojahan na asing dukon naung ojaki ima Jesus Kristus. Di bagasan ni ima hita di pauli-uli. Ojahan na tutu Kristus. Dangadong ojahan na asing. Sotong dalului akaw ojahan na asing na paroha gogoon. Holan Jesus Kristus do ojahan na manoktong. Naso olo salpo rodi saleleng-leleng na. Jala diuduti muse asa margogo hita makaposi Tuhan Yesus parsigat tungata ojahan na togu jala martangiang di bagasatod di parbadia. Unang todi-todion ni portibion. Todi parbadia natinongos ni Jesus yan surgo dukot camanay kiba natuban wagijang. Unang mabiar hamunin natu sisyan na doho may tuhita. Suruok kudo sikat tutod di parbadia madongani hamu. Ajar honon ni todi do tu hamu manangahan nanaing dusido honommu. Ahan nanaing hata honommu nina. Jali molo martangi yang pehita tondi ido na mangajari. Bukan karena dengan lukisan kata-kata yang indah. Asa didok pande berdoa. Maloda martangiang. Ho malodo ho martangiang. Daksongoni. Molo martangiang di bagasatod di parbadia ima na dionjar ni roha. Bukan dihapal-hapal, bukan juga dicatat. Alay tod di idod na mangajari, dia nanaing si pangidoota. Martangiang di bagasan tod di parbadia. Asa tajalo gogo, asa margogo hita, martangiang tutuhani. Tod di parbadia napatauho kita. Mangula lomo ni rohana, madala ni ari-ari ni ngoluna, mangulahon ulaon na tama dia dopan ni dibata, makatahon hata hasitongan hata hatigoran, to di parbadia do pangajari, panuturi, dia kana makaposi. Ayat na mangihuk muse 20 sada, ramoti hamu madirimuna, di bagasan holong ni rohani debata. Mangaramot ton diri lapatan na tongdo halak na waspada selalu was-was. Unang roak kapangilayla, unang ro penggoda, namanay ti tatudalan na sohina lomohon ni debata. Iko diramoti marhite dia kamanginang. Ojahan na tugu, haporsyaon, ojahan na tugu. Tugu marhaporsyaon. Ido na mga ramot ton dirina. Dang mura tergoda. Dang mura tarela. May mamahamu di asinirohan itu hata Jesus Kristus.
Isedo na may-mayma, dadaholan na hundul-hundul, berpangku tangan na may-mayma adalah orang yang berpengharapan selalu. Natoktong marpos ni roha, marpakirimon si tutu, odo akan na may-mayma. Dan gabi sumulaw-laon, menunggu kedatangannya, kedatangan yang kita nanti-nantikan, bekerjalah sambil berdoa. Tahulah maulaw ta, hobartu panoguon ni dibata. Ido hala na may-mayma. Asasahat Tuhamu hanguluan sa liling-liling na. Napinar baga-bagay gabi sahat. Anggo portibion sa tokid do dison. Dango tujuan parpudi. Danga dong tujuan terakhir dison. Aha penataday si toluhai. Alay dangi na parpudi. Holan di portibio do dayoni. Jadi unang gabi madabu tuhagi jangon ni roha. Patuturu diri matoktong. Ido ubain dido. Unak kolam makirim holan di portibion. Mar panarihom manang tungolusogot ay ido na manoktong. Rodi saliling-liling na. Tuise do hasahatan ni tuak ka na toktong. Marbenge ni roha. Marpos ni roha. Marpakirimon na mangolu. Mananga penamasa. Toktong marsigatung marpakutsadean. Tuhuaso ni dibata. Ima si jalo upah. Si jalo tupal. Dang magopo. Tidak ada kesia-siaan. Nalau sido tong surat ni Apostel Paulus. Na parjolo di bidu 15 ayat 50. Tu saluhut akan na porsia di Yesus Kristus dido. Atong akan na hinaholongan. Marsi hohot somubauba mahamu. Lam sumurong matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani. Jala di boto hamudo dang bagopo halo jaw muna di bagasat Tuhani. Molo diula do ulaon ni Tuhani baik di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni bidang na maragami tunglo jape kita adalah pekerja-pekerja Tuhan. Alay na marsihohot dangolo munggil-unggil tidak goya didok dang magopo halo jaw muna. Tidak ada yang sia-sia. Molo dia dopan di bata. Molo diulahoni sian nasa rohana. Unang diulahon karena unsur lain. Supaya dapat pujian. Supaya orang mengatakan oh sianu itu begini dan begitu. Luar biasa. Holat tuhatai mana luar biasa. Hitaon pekerja-pekerja alat Tuhan. Jaladang boy si kopi. Ulaw ni taula. Isedo na pasikoponi. Tuhat tanapasahaton ulaw nima. Ido nanido ayat 20 sada. Ganop mahita mangaramoton dirita. Marhita na tetap mewaspadai sekeliling. Perjalanan hidup. Marhite togu marhaporsyaon di ojahan nasitongi. Ima Yesus Kristus gabe parsigat tungata. Ayat na mangihut diturpuhon akamanginang ayat 22. Ajari hamuma akan naganggu rohai. Isedo naganggu roha. Termasuk mo nagaleha porsyon na. Nagaleha porsyon na. Mura-mura mungkil. Mura-mura gale. Oti pesanggoy roha maulon. Mapitor sande. Alay adong dotong dipakai Tuhani. Naboy lebih kuat. Naboy lebih kuat. Alay karena kekuatan Tuhan, bukan karena kekuatan manusia juga. Saling menguatkan. Nagogoi menguatkan nagalei. Naganggu rohai dikuatkan orang yang selalu kuat karena senjata firman Tuhan. Molo didok gabe penguat tuakan naganggu roha. Hita sama hita do saling menguatkan. Ay tong do hagogo onisiat Tuhani doy. Alay Roma muncul suku-suku buasa di pasobu Tuhani adong naganggu roha. Doho nagale. Asa tarida patar huaso ni dibata. Na mga lehon. Na mamake na asing dongata sa haporsyaon. Alatnya untuk menjadi penguat. Hita sama hita pe ikomboy saling penguat.
Dang gabi di pasobo. Lo isi rohan isi manangape idok kon namola dohon kata inarupani. Alay dang masih pasobu-sobuan. Alay bangkit mahita saling menguatkan. Masih paingotan, masih tangiangan, masih haholongan, paimaro haroroni natapai mai-mai. Roma ayat 20. Paluahamu manasida, rapasamu manasida sian api, gambaran doi. Moluhudo gambaran, dostoy kita menggambarkan seorang anak yang main-main api dengan megang korek api, Roma o makna dainang na mangarapas korek api asa unang terjadi asa dicerteh esoi dibutuh dana dope akibat ni api na membinasakan membakar itu dirapas tung martangis-tangis pe anak konaon tangis terisak-isak anak konaon narumikot selamat anak konai sian api yang membinasakan. Songoni mamolo didok paluahamuna sida rapas samuna sida sian api. Molo didok api ima akahalak na tinggil umbege soarani parpoda na mga liluhon. Molo dipatangi-tangi doi dilupahon naong binaritahon ni apostel ni Kristus siam mulana gabe termakan api. Bahasa Indonesia pedido pepatah. Jangan main api, nanti kamu terbakar. Gambaran doon. Olo dodi terbakar api, halak naolo disesatkan. Naolo mabigi-bigi. Alani wajar do dihajol maon sipata adong keraguan. Ay molo di bege ak kahurian na parjolo di turpuhon barita na binaritahon ni apostel patoguhor roha manangaha penabasa tetap setia alay ro madipudini parpoda haliluon dang adong dibaritahon ak kasitaonon ak kahamaulon boy do muncul keraguan dia do sitangihonon mana yang benar hajol mau congonido alay molohatan di bata mangarahon naso siraguhonoton yang benar-benar memberi kepastian ima ojahan na toguido naso targati ido ojahan na asing ima Yesus Kristus daktar Pauli ojahan na asing dukon nang ojagi ima Yesus Kristus ima tatiop manangahape na masa. Paluahamu ma nasida siani ninna surat ni si Judas asaunang marsobu-sobu adong aliran menyesatkan alay konditogo ma masih togu-toguan saling membimbing saling mengarahkan marasini roha mahamu dinadeba ni sido na pili do na dipili tido dangana dina dibaw maksud na dia kana tarelay do anggo halak na togu marsitiopan badang pola gabe didok naso sahat asini roha itu nasida alay diutamaho ma nagabe tarelay nagabe tergodai huhut mabiar hagigihok kamu ma nang abid na naong niramunan ni sibuk na abid ima perlengkapan ni ngoluna naung diramuni sibukna oleh aliran yang menyesatkan itu poda na mangaliluhoni ima soarani barita nauli tuhita saha mahita muse tu topik minggu sadarion ima mangaramoton diri di bagasan holong niroha menjaga diri di dalam kasih memelihara diri di dalam kasih Allah. Manjamoton diri di bagasan holong niroha. Ima holong niroha agapeido. Holong niroha nasian tuhatai debata amai. Marhiteido hita manjamoton memelihara diri. Dang mangasahon hagogoon na asing. Na diportibion manjamoton dirina. Alay adong do hagogoon na kikal.
Ima tapake sinjatata. Alay mo lo didok dison holong ni roha. Holong ni roha na dia do. Godang holong. Dang na holong marpambuat. Dang na holong kepura-puraan. Alay holong agapeido. Holong ni Kristus. Naung sumayahon hosanay. Marhitei mahita. Mangaramoton diri. Dengan kasih Allah lah kita memelihara diri kita. Kalau dengan kasih Allah kita memelihara diri kita, dangbe mangasahong gugo. Hatauwon pikira para satu kinani. Riko do pikirata akan atasikolahoni. Alay ikon na sinodangan ni todi parbadia. Nasiat tuhataido asa margunay patoguhor rohata mangapoy hita di pardalanan ni ngoluta. Di pasu-pasu tuhata mahatana na marsaringar tuhita di minggu sadarion tajaloma hagugoon nasian tuhata. Amin. Martangyang mahita. Mauliate diho ali Jehovah di bata amanami. Pargugoy hami. Mangula matodim tod di parbadia. Patauho kami. Mangajari hami. Mangatusi hatami. Dak tarulaho kami isyak kagugoon nami sabing. Alay Roma hami mangido tuho. Gohi hami marhiti hagugoon nito dim. Asa unang laos pamulusa sabing hatami. Alay hatam do mangajar ho tuhami. Martua mana tumangihon hata ni di bata jalan na upiopsa. Peopon nami may gabi pargogo patuguhor roha mangapoy hami ujuhu bolus sami hamaolon apo-apo apul-apul mamanoktong hatami di hami gabi sinjata ale Tuhan. Atong ale Tuhan mangido hami tuho tung patau pargogoy hami laho mameop hatami hupa usor-usor hami di bagasan rohanami. Ali Jehovah di bata amanami, tuho mahupasahatami di bagasan tikyon, nang tikting na maragam naong di jahahon ni parhaladomi, aka anak doho boro ni huriam, nanay pajongjokon pardongas saripeon. Pasu-pasu Tuhan, siam mulana sa hatujung na denggam mardalan, goklas ni roha hasuhuto parana doho parburu. Jalayan akomo na nang ojak gabi ina doho ama. Ditonga-tonga ni rumah tangga Kristen si ihuton Jesus. Homa na margogoy hon nasida. Pasingoton hatami gabi pargogo sulu-sulu di nasida. Suang songonia le Tuhan. Nang nadibasa-basa hoko dadanang. Tuganup tuak ka keluarga nang majalo pasu-pasu siyako. Pasu-pasu na toras na manjalosa, asa marhapo sa tuho Tuhan, pagodang-godak ko ni anak ko na pinasahami, asa magodang gabi yanak ko siyolo yajar, si puji si pasangap goarmo, las ni roha nang ditonga-tonga ni keluarga. Asa homale Tuhan, nang namamasu-masu, aka na hurang hisar pamatang na, di bagasa parsahiton, homa pandauni. Pasu-pasu Tuhan, jama pamatang nasida, pasu-pasu nang tangan ni para medis na mangubati, asa malum pakilalan nasida Tuhan. Suang songoniho pasahatami Tuhan, mauliate ni rohanami tuho, nung ngagudang tutu akadenggan ni basam na hujalohami. Diramoti hodo akka naposom, naborhat, imamadoho tirapo pandita sinanda borha sa hatu namulak. Buido Tuhan di bagasa padongan niyomu. Pos dorohanami dang saat di sia sini roham. Dongani hami saluhut na nang tujoluanon. Iring-iring tugu-tugu hami sude dia kapardalanan ning ulo nami. Dia ka na mangula-ulaw nami alay Tuhan. Homa mamasu-masu. Ulan na do di hami hodo mambay manjadi marpanupak. Atong mga sahoko mahami. Mangulahon nang akasiulon nami alay Tuhan. Tung mauliate rohanami alay Tuhan Jesus Raja ni Huriay. Di pasu-pasu ho, di tupahi hodo, pesta gotilon na pinatupan ni Huriam, denggam mardalan, jalagodang do basa-basam, hujalohami, dangalani haboyon nami dangalani gogonami alahi, disido hapapatar ni huasom, na mangirbang tangammo, mamasu-masu,
ulaon las ni roha na pinatupan ni Huriam. Narikot dihodoy alay Tuhan, ditong-atong ani bagas joromon. Atong Tuhan pataw mahuriam, laho mamakei, na tao lomo ni roham. Alay Jehovah di bata amanami, tuho mahupasahat tami, nang hami na marpungon sa luhut na, di nalahomulak kami no siyang bagas joromon, pargugoy hami, paurato tuhami, suaton hatami, uhirhon, turohan ang pikiran nami. Asadong buanon nami alay Tuhan, gabi pargogo, manguduti ari-ari ning ulo nami. Atong Tuhan marsob bahami tuado pamo, didusa pangalawsyon nami, sa isesa alay Tuhan, asa tamahami di jolom. Jalo pangiduan nami on. Nahusombaho kami, di bagasang koar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata sian bukwede nomor 275 ayat 1 doho udutna laos tapasahat peleata. Oh Jesus Tuhanku, oh si Parnonami, Raja Bapa.
tatangyakom mapeliata. Ali di bata ama namin na di banuagija. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehomito hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di cholom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parahasiak kami pelianon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banuagijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaw mo, say saw malomo ni roham di banutong songon na di banuagijang. Lehom matuhami sa daryok kang uluas siya pari. Sesama dosa nami, songo panisa nami di dosa ni donga na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sian de bata ama. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala di pasaor hom madamena tutodim. Amen, amen, amen.